Nyob zoo nawb. Hnub no kuv tuaj thaij tus nyuj txheeb no thoj sab Lav Xaus los na. Tus no yog Txooj Zeb Xyooj tus no na. Coj los tu ntawm Nom Thaiv Yaj, nyob rau ntawm Tiaj Rhawv Zeb no, ntawm lub zos Tiaj Rhawv Zeb no. Hnub vas thib 15 no yuav muab nrau nrog Neej Zoo Muas tus thoj sab Ob Aj tuaj thiab. Coj tuaj tu nyob tom Phu Nthoo tod thiab na. Hnub vas thib 15 no yuav muab khub no coj los nrau rau peb saib thiab. Yog khub thib peb nyob rau hauv na. Nrau ntawm tshav Khwb Yaj na. Npaj siab tuaj saib na. Tus no yog los sab Lav Xaus los na. Npaj siab seb hnub ntawd leej twg yuav xub nrau raug leej twg na. Yog ib tug nyuj txawj kub kawg nkaus li khub no. Tus tod los yeej txawj kawg nkaus thiab na. Saib seb zaum no ob tug yuav nrau li cas rau peb saib. Npaj siab na, nej cov nyob deb tuaj kom txog hnub vas thib 14 na. Vas thib 15 sawv ntxov ces yuav muab ob peb khub nyuj ej ej coj los nrau peb saib. Nyob zoo ne, hnub no coj nej los saib Neej Zoo Muas tus nyuj no rau nej saib. Tus no yuav nrau nrog tus nyuj txheeb thoj sab Lav Xaus los na. Nrau nrog Txooj Zeb Xyooj Lav Xaus tus nyuj txheeb na. Ob tug kub nthuav tsawv ib yam, kub luv tsawv ib yam na. Sib phim kawg nkaus li. Yuav nrau rau vas thib 15 lub 5 hlis no na. Saib zoo li tus no lub nrob nthuav dua tab sis mas tus no ib nyuag luv zog lossis yog pob taub zog. Tab sis mas qhov siab ces siab ib yam, kub ces ntev ib yam nkaus thiab xwb, kub nthuav ib yam thiab na. Khub nyuag phim kawg nkaus thiab, nrau me ntsis npias thiab na. Twv me npias rau sawv daws tau haus ua si xab loom. Npaj siab na, nej cov nyob deb los npaj siab tuaj na. Vas thib 14 tuaj kom txog vas thib 15, yuav nrau nyuj ntxov ntxov rau peb saib. Peb saib hnub ntawd yuav nrau cas rau peb saib na. Hnub ntawd muaj li tsib rau khub nyuj ej yuav tuaj nrau rau peb saib thiab. Khub no yog khub thib peb na. Npaj siab tuaj na, sawv daws tuaj nrog peb saib thiab. Muaj qee khub nyuj uas nrau chob zoo zoo, kuv tso tsis laib rau hauv fev rau sawv daws saib na. Tab sis mas kuv yuav muab tso rau hauv kuv tus live rau sawv daws saib, tab sis mas txuj coob tsis tau paub siv lub app live no, tsis tau muaj neeg nkag los coob, tsis tau paub, tab sis mas kuv yeej pas thwm cia rau hauv mem lawm na. Leej twg xav saib no tuaj kuv mam li rub rau saib na. Coj nej los saib me ntsis li no xwb, nyob zoo nej sawv daws na. Mam sib ntsib hnub vas thib 15 na.